Yes, sumpah lagi bro. Dengan Onat Channel nih. Lagi batuk-batuk Onat Channel. Wahing-wahing. Biasa bro. Nah, angin, nah hujan nih. Lama nggak hujan. Begitu hujan langsung nih. Onat tumbang juga rupanya. Tapi udah beli obat sih bro. Ya, obat warung. Ya, apotek tutup. Ya, ada warung Madura buka nih 24 jam. Nah, obat batuk kasih ini deh, katanya bagus nih Om Onat, coba aja daripada tidak ada obat. Ya oke lah. Masih gatal-gatal ya Mang Onat nih. Wah ini fix ya, formula 44 ya, ada 44 formula. Sirup obat batuk dextrometorphan HBr, dexilamin succinate, ya ini orang-orang dokter yang tahu nih ya. Ya batuk tidak berdahak, tapi Om Onat berdahak nih dikit nih. Tapi nggak apa-apa daripada nggak ada obat bro. Yang penting ini pertolongan pertama ya. Besok kita cari lagi. Ini bersin, nah bersin iya nih Om Onat bersin. Rasa hangat di tenggorokan. Ini yang kita cari. Tenggorokan biar hangat, nggak kering. Ini interaksi obat bro, dapat terjadi rangsangan susunan saraf pusat dan depresi pernapasan yang berat pada pemberian bersamaan dengan penghambat MAO. Peringatan, jauhkan obat-obatan dari jangkauan anak-anak, gunakan sesuai dengan aturan kecuali atas petunjuk khusus dari dokter. Betul bro, dokter berwenang bro. Jangan sok tahu ya. Tidak dianjurkan untuk batuk yang produktif dan pertusis. Jangan mengemudikan kendaraan. Nah ingat nih, naik sepeda juga jangan bro, itu kendaraan juga ya, nanti nggak bisa ngengkol, repot. Atau menjalankan mesin sewaktu minum obat nih. Kalau yang bekerja di pabrik, jalanin mesin, bilang dulu ke supervisornya, saya habis minum obat nih, nggak mau jalan mesin dulu ya. Nanti kalau supervisor nanya, kenapa kamu jalan? Ya ini bos, tunjukin obatnya nih. Tidak boleh ya. Ini dokter yang bilang gitu. Jangan boleh ngelawan dokter. Maka obat penenang, penderita kekurangan oksigen atau orang dengan kelemahan mental dapat menyebabkan depresi pernapasan dan susunan saraf pusat pada penggunaan dengan dosis besar atau pasien. Ya, itu ada ya. Kontraindikasi penderita hipertensitif, penderita glaukoma, asma, perkonheat, kegagalan pernapasan dan wanita hamil. Nah, wanita hamil nih bro, kalau istri bro lagi hamil jangan suruh minum obat ini. Minum jamu boleh ya, jamu gendong itu. Jangan jamu yang mengandung obat-obatan atau menyusui. Nah, lagi nyusui nggak boleh bro, nanti ngantuk anaknya ya. Emaknya habis minum obat, anaknya nyusu, ngantuk bro, jangan tidur. Efek samping dapat menimbulkan rasa mual, pusing, mengantuk, konstipasi, sadasi, sekresi saluran napas mengental dan gelisah, dapat menyebabkan kantuk. Tuh. Cara kerja obatnya nih simpel ya, indikasi aturan pakainya gunakan setiap 4 jam sesuai kebutuhan. Nah, setiap 4 jam minum atau sesuai kebutuhan. 1 sendok takar bro, jangan 1 gelas ya. Nah, umur dewasa 12 tahun ke atas sendok takar 10 mili. Anak-anak 6 sampai 12 tahun 1 sendok takar 5 mili. Atau gunakan sesuai petunjuk dokter. Ya, komposisinya ini mengandung dextrometorphan. Oke. Ya cukup itu bro ya. Bang Onat mau minum obat dulu, ini sudah mulai batuk-batuk. Ya cepat sembuh. Oke, terima kasih sudah menonton channel Bang Onat. Semoga kalian semua sehat semua, amin.